Hero, kita naik. Guys, kita ke pintu air Samudra Hindia guys. Kita masuk ke sana guys. Jemput pakai perahu guys. Oke. Oke. Pak, sambung lagi kan? Bawa tangannya. Pakai. Oh, cabut sepatu ya Pak. Kita naik. Nanti ada yang jemput ya jangan sampai. Aman. Kalau pulangnya berenang aja nggak apa-apa. Syuting kita guys. Ini kapal. Pintu air Samudra Hindia ya. Langsung strike. Langkah lagi. Oke bro, kita cedok air lagi bro. Baik. Oke, Agung ini, Agung Sumarno. Punya senjata lagi sniper itu. Senjatanya tinggal di keramba. Kapal tongkang batu bara. Oke bro. Oke bro.
Ini kapten ini, kapten dari Madura ini, kapten kapalnya ini. Ya, kapten kapal dari Madura. Ayo Cak. Ah itu bos, Pak Haji itu. Ah mantap. Nanti siapa yang mau beli teripang sama Pak Haji itu 2,5 tahun lagi bro. Oke, kita mendarat